Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, ini ada tips untuk mengobati sakit tenggorokan seperti gatal-gatal, panas tenggorokan, serta batuk kering. Ini kita sediakan, terdiri dari jeruk nipis, garam, serta gula. Buat dan semoga bermanfaat, dan silakan Anda untuk mencobanya. Ini cara membuat ramuan herbal dari jeruk nipis. Jeruk nipis kita belah dua, lalu kita peras hingga mengeluarkan air yang peras biar habis airnya, keluar semua dari belahan jeruk tersebut. Kita ambil lagi sebelahnya juga, kita peras. Semoga tips ini bermanfaat bagi